Fotokiina 2012 on mul siin laual kaks Canoni kaamerat. Pealt näha suht sarnased. No üks on võibolla õige veidikene suurem kui teine, suurus on sama, seda korvist vahet esialgu ei hakkagi pihta silma, aga vana hea tuntud 60T, no mis nüüd vana, aga siiski tuntud juba, ja see siin on meil siis uus EOS 6T. Mille pärast ta nii eriline on? Väga lihtne, ta on täis kaader. Ta on vähemalt Canoni toodangust, kõige väiksemate kabariitidega täiskaaderkaamera. Ja siin juba öeldigi, et põhimõtteliselt võib ka julgelt öelda, et ta on ka Nikoni D600-st väiksem. Sellega on põhimõtteliselt kõige olulisem asja öeldud ära, et ta on täiskaader. Aga siin midagi. Aga mis veel? Võrreldes siis ütleme 60T-ga näiteks. Välklampi sisse ehitatud ei ole. Mis on veel üks muidugi revolutsiooniline uuenduslik ka selle kaamera puhul on see, et võibolla siit kui me näeme, siis siit juba vilgub, on GPS ja tegelikult on meil ka olemas Wi-Fi, mis on küll antud juhul välja lülitatud. Ehk siis siia sisse ehitatud nii GPS kui Wi-Fi saadjad, vastuvõtjad ja kogu see info. Hea suur ekraan. Ekraan on mõnusalt sellest natuke sisse poole, mulle ainult tundub see äkki. Põhimõtteliselt nupud asetuse poole pealt, kui me vaatame siin kõrval 60T-d, noh, mõningad väiksed erinevused on, aga kui me vaatame siin pealtpoolt vaadis praktiliselt erinevust ei olegi. Muidugi, mida me kohe näeme, mis on puudu režiimivaliku kettal, portree, maastik, makro ja muud sellised režiimid, mis on muidugi ka oluline erinevus, noh, profikaamera või ikka väga kõva entusiasti jaoks, nagu ilmselt ei ole neid režiime enam tarvis. Seest on siia juurde pandud üks custom seadistus. Et kui siin 60T on eks ole üks, siis siin on neid kaks. Puudu on kõik need lihtsamad režiimid. Mõned olulised värksena teel. Full HD, loomulikult videorežiimis. Pidi olema väga ligi lähedane 5D Mark 3-le. Öeldi, et võibolla õige veidi mingites asjades jääb alla. Aga üks väike miinus, mille me avastasime, on siiski see, et täiskaadri kohta on siin ainult 11 autofookuspunkti. Ja needki autofookuspunktid on suhteliselt kaadri keskel. Et oleks võibolla oodanud natukene hajutatumaid kadreerimise jaoks just need autofookuspunkte ja need rohkem oleks. Muud miinust, kui mis siin ikka otsida. Millal tuleb? Lubati selle aasta ütleme, viimases veerandis siis, ehk siis jõuludeks ehk juba saab mõni endale kingipakki. Hinda ei öeldud. Öeldi, et tuleb siis teada, kui tuleb. Üks väike asja veel, mida näitan lihtsalt tuju pärast. Selline võiks siis 6D seespoolt välja näha. Ees on siis magneesium sulamist plaat. Taga on magneesium sulamist plaat. Külje peal igal pool on juba siis natuke lihtsam. Aga noh, suhteliselt selline tugev tükk ikkagist. Fotokiina 2012.